Hola, saludos a todos amigos. En este caso tenemos un problema con esta puerta, la cual no se detiene, como pueden ver. Se va. Y este es un problema común que pasa en algunos carros. Y en este video voy a mostrar cómo se puede resolver. Ok, el problema principal es en este bracito, que es el brazo conocido en inglés como door check, que es un dispositivo mecánico que nos permite que la puerta se detenga en ciertas posiciones para nuestra comodidad y que no esté suelta prácticamente. Entonces en este video vamos a ver rápidamente cómo podemos cambiarlo. Este sistema lo comparten varios carros, así que este video les puede servir. Vamos a ello. Bueno, aquí tenemos nuestro paquete, el cual encargamos de AliExpress. Viene directo desde China. Como pueden ver, aquí está la pieza. Es muy importante que ustedes revisen que sea la pieza correcta para la puerta que ustedes necesiten, ya que, por ejemplo, en este caso, esta pieza es un poquito más corta, que es para las puertas de enfrente. La puerta de atrás ocupa un bracito de estos un poquito más largo, así que hay que estar pendiente de eso. Como pueden ver, aquí está, pues se ve bastante sólido. Vamos a proceder a su instalación, ¿no? Ok, primer paso, pues para remover el panel, hay algunos videos que ya existen, ya están en la plataforma, pero igual les voy a decir rápido para que no tengan que buscarlo. Paso número uno, para este carro se remueve este plástico, solamente trae unos clips y se jala con mucho cuidado, ¿no? Paso número dos, vamos a quitar esta vista. La verdad les recomiendo estas herramientas ya que no dañan sus vistas. Ya la removimos y tiene un tornillo ahí. Tenemos que remover este tornillito de estrella. Ahora lo que vamos a hacer es remover la vista que está aquí adentro. Levantamos aquí. Con cuidado. Removemos esta pequeña vistita que tiene aquí. Con cuidado de no quebrarla. Aquí adentro tiene otro tornillito que es igual de estrella. Hay una disculpa por los ladrillos de los perros, ¿no? Ahora sí, removemos los tornillos con cuidado y los ponemos en un lugar donde sepamos que no se nos van a perder. De una vez vamos a limpiar toda esta superficie y vamos a reparar este. Ok, el de la manija es este. Es el tornillo negro, el de la manija. Y... ah, no, sí, el de este es este. Y el pequeño este es el de acá. Ok, continuamos. Siguiente, removemos esta grapa que tiene aquí. Pues la verdad se cayó sola, así que no va a haber problema. Aquí tiene otro tornillo también de estrella. No se les olvide quitarlo. Ahí se mira adentro. Vamos a quitarlo. Ahí está. Ahí está. Vamos a jalarla con cuidado y a desconectarlo. Ahí está, listo. Ahora vamos a dejar el piso, el bulbo porque lo pongo. Ahora sí, vamos a retirar el panel con cuidado. Primero lo jalamos de abajo. Está con los clips. Está. Un poquito de fuerza. Ok. Primero lo despegamos de toda esta área. ¿Sí? Ok, ya que esté suelto así, lo vamos a levantar.
va. Está suelto. Vamos a hacer un movimiento así. Ok, ya está suelto. Ok, aquí tenemos la parte de adentro. Tiene un clip. Ok, pues aquí lo que se hizo fue muy sencillo. Simplemente este clip que está aquí lo botamos. Desconectamos este conector que tiene el ganchito este por dentro, por la parte escondida. Y ahora lo que vamos a hacer es quitar la bocina, retirarla con cuidado para poder acceder a donde está nuestra pieza. Retiramos los tornillos. Listo. Okay, aquí tenemos la bocina. La vamos a desconectar con cuidado de no dañar el enchufe. Bueno, no pude. Aquí tenemos la bocina, vamos a desconectarla, el enchufe. Ahí está, la ponemos en un lugar seguro. Y por aquí por adentro está nuestra pieza. Ok, vamos a necesitar nuestras llaves o dados. Ok, vamos a remover este tornillo, que es un tornillo del número 10 milímetros. Esta ya es la parte fácil. Removemos con cuidado y lo ponemos en un lugar donde no se nos pierda. Aquí lo tenemos. Está suelto, como pueden ver. Miren cómo está la pieza. La verdad está ya muy dañada, toda floja está. Ok, vamos a remover estos dos tornillos que se ven aquí con una llave. En este caso, para más rápido, vamos a usar una pequeña llave de 10 milímetros de llave de Rash. Ojo, no vayamos a perder nuestras tuercas originales. Removemos nuestra pieza y vean las condiciones en las que está. Prácticamente el tope está hecho pedazos. ¿Sí? Se está desbaratando sola. No, pues con razón la puerta no se detenía. Ok, vamos a proceder con la instalación. Quiero que vean la comparación de las dos piezas. Una está completamente floja y la otra está sólida. Van varias veces que encargo de AliExpress y la verdad me ha salido bien, me han llegado las cosas que pido y la verdad sí se lo recomiendo, lo que es AliExpress. Ahora sí, vamos a comenzar con la instalación. Bueno, la verdad aquí me topé con un pequeño problema. Lo que pasa que el original tiene remachado lo que son los tornillos y el nuevo tiene solamente los orificios roscados, así que vamos a tener que buscarle unos tornillos que nos sirvan para fijarlo. Encontré estos dos tornillitos, como pueden ver pues son diferentes, pero cumplen con la función. Yo los puse así pasados para que queden pues mucho más fuerte, ¿no? Que si los pusiera simplemente desde afuera. Así que vamos a apretarlos bien para no tener ningún problema más adelante. Y procedemos ahora sí con lo que es nuestra instalación. En mi caso le voy a poner un poquito de Loctite, simplemente para evitar que se nos afloje en un futuro, pero si no tienen no pasa nada, simplemente dándole un buen apriete va a funcionar bien. Ahora sí vamos a proceder con la instalación. Bueno, vamos a acomodarlo ya. Como pueden ver, la curvatura va así, no la vayan a poner al revés. Ahora sí, lo guiamos y que nuestros tornillos se asomen. Ahí está. Ahora sí, colocamos nuestras tuercas.
sacamos nuestras tuercas y damos un ligero apriete sin exagerar, ¿no? Tampoco cuidando de no barrer nuestros tornillos. Ahí está. Ahora sí, vamos a poner el tornillo que falta. Se me olvidó comentarles, amigos, vamos a poner primero este tornillo. Ahí está. Vamos a poner primero este tornillo y después vamos a apretar nuestras tuercas para que nos dé margen de ajustar, ¿no? Si ustedes ponen primero estas tuercas como lo hice yo, pues va a quedar muy sólido y no van a tener margen de ajuste. Ok, ahí quedó. Vamos a probar la puerta, cómo quedó. Ok, vamos a probar la puerta. Como pueden ver, se detiene como debería detenerse, ¿no? Ok, ok, quedó bien. Otra recomendación que les puedo hacer es ponerle un poquito de grasa en esta parte para que tenga un funcionamiento un poco más suave. Ahora sí, vamos a proceder a armar todo y sería todo por mi parte. Y nos vemos en el próximo video. Saludos.